Latum le chirurong pulote latum le kedam ta ning arong le det. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen team pen neli Bikram Teron lapen neli along cameraman nangcherapdun abor lang ni. Pini nelitum ground report, mate exclusive report ke-enji aphansi non amat ke nelitum kedo abang ke Disobai Pathu aklam alongsi dolo, dak Disobai Pathu aklam along pulote la neliphi labangso school building abang ke non het pen kalilo, labang ke chu kedamtang pre-independence labang mate India independence longle angko 1947 aphrang pensi British kedo ahutsi labangso school abang establish lo. Chu kedamtang 1938 di. Chu kedamtang 1938 aningkan si ladak Disobai along labangso Langbirik Government LP School abang ke establish ponlo. Pulote pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak exclusive report ke-en athepi abang lalo. Non alom huri sai, jasemet ke non Gunotsav nangkeleji apor ahut. January pulote Gunotsav te nangkelelo. Ke Gunotsav nangkele ahutsi transfer pen chenglok training ason ason kebipon. To labang ke lalo. Same amalgamation labangso aron atang ateng pen ME pen LP section abang ke non ke dorapet nangji pu akemang pen abangsi non abang ke labangso LP school sitame non abang ke ME school ladak ME school la neliphi haladak ME school dolo. Halaso, laso thengpi arong halaso building abang ke ME section lo, laso ME school along abangsi non abang ke la Langbirik LP school seme pacherap ponpo. Pulote ladak LP school teacher atum banghini do, la alanglitum aphan ke transfer detlo. Lapen la transfer det alam ke abang ta jasemet abang ke BLO, inut abangpi abang ke headmistress abang ke BLO. Pulote alangli abang ke ladak ke polling center lo. Pulote polling center according to the Election Commission ateng pulote BLO atum aphan ke transfer longle. Sitame transfer detlo. Lata isi lo, lapen ako ladak abang ke chu kedamtang 1938 pulote labangso an a-school penang aningkan dolo. Pulote council sitame amahang thekthelang. Pulote India independence ta longlelang. Pulote labangso school ke ka-preserve ji kali, non abang ke labangso school abangsi kepavirsi, kebor-i asonsi thekpon longlo. Lapen ladak principal aphan sitame alangliphan thangnat kachingvai ave, managing committee atum pen ta, management committee atum pen ta thangta kachingvai ave, SGB atum pen ta thangta kachingvai ave, rong asar atum pen ta thangta kachingvai ave, lapen school student a-guardian atum pen ta thangta kachingvai ave, pin pensi alanglitum emergency a-signature enpondet amatsi non abang ke school abang pavedetlo. Lapen ke jasemet CRC lapen la SSA lapen la alanglitum si list abang ke selampo, alanglitum thang ground report en-e pin pen, rong asar atum pen thang kachingvai ave pin pensi alanglitum jongjong pensi list selamlo, anke EM along ponlo, labangso file abang approve detlo. Lasi labangso alam aputhak pini student atum pen ta nelitum non chingki chethan padopo lapen rong asar lapen mekar asar lapen riso ejang atum pen lapen dak thek muchot ri muchot atum, dak intellectual kachekrong akorte ingjir atum pen ta nelitum chingki chethanpo lapen labangso school along ha phusar phisar akai ahut iphi atum arta atum tu dolang, alanglitum pen ta chingki chethan padopo lapen teacher atum pen ta nelitum lapen laso school building neli nangpaklang pon nelitum vangtha. Labangso dak signboard abang ke Langbirik Nodi Government LP School pulo, established in 1938 aningkan lo, lake neli pu ta amahang thekthelang bon, neli phu atum akai, lake post office abang ke Disobai lo, block abang ke Langsomepi block lo, lapen district abang ke Karbi Anglong lo, Assam lo, 7824482 lo abang ke pin number lo. Labang laso building infrastructure abang ke lason helo jo. Non abang ke pusonsi, lapusonsi non abang ke school si pavedetlo, ma amen amun ta pavedetlo, amatsi non abang ke lasonsi pinchongdetlo langtha. Lasi la student atum pen ta chingki than pado no, cameraman. Osomar atum sitame labangso school avelo pu pen ke rong asar atum ta ning duklo. Dak Rongbe Rongthak rong asar atum pen chenglok mekar asar atum ta aning hunduklo, teacher atum ta aning hunduklo. La-an abari ma school ke kosonsi kepavir atema dak pen penang an MAC atum, Arleng kethe atum sitame dak pensi nangpass lo. Pulote la non kecharli bom osomar atum ta enrollment kadokave pen 83 sose enrollment do student atum. Seta laso student atum ta non abangke school vang vang vangve asonsi nangmandetlo. ME section pen dorapetpo pu amatsi latum ta menmen ke akimi pu amatsi anke latum ta komatsi nangthanpo ma, athema dak teacher atum aphan ta banghini aphan ta transfer detlo. Te ta labangso student atum aphan ta ilitum chingki chethan padun nang vai no. La neli aphi la kedo-an abangke ladak Langbirik LP School along kecharli non kedobom admission ke-entang osomar saidelo la langtha. La neli kepudam kangtung abangke lalo, ilitum a-future ke alanglitum lo. Non neli non, nangli non, ilitum ke nangsarbompo, ilitum ke isi apor ke ilitum ke avedetpo labangso pirthe pen. Pulote non next generation Karbi Anglong, athema non ke ilitum Karbi Anglong ke, ilitum ke isi constitutional aron alongsi non ilitum anuttin ta iphan erok, erak krai. Pulote non ke aron larpik anlo. Athema non ke Digital India binak. Pulote penang an system moha kelar, anke ilitum ke non anta ilitum ke documents ta chelong vangvelang, patta chelong vangvelang, aron atang ke chinine pen chenglok. Penang an ilitum akesung non chetheklong bomlo. Lasi non abangke ilitum hako Karbi kelo, itum non ke anuttin sitame aron atang ke chini atum dolo, lasi labangso aphuthak exclusive report ke-enji aphansi nelitum aphan dak nangchophalo lapen lahai osomar ke langtha dak pen malo pu thekji. Mo arnisi ke inut bak ke EM manpo, inut bak ke engineer manpo, inut bak ke doctor sitame nangman tahai. Mate mami ke mesen singer sitame nangman tahai. Lahai atum akai ilitum pu thekthe. Athema non ningkan ingkoi aphi kopi tong Karbi Anglong chelar pone ilitum thang chinine. Lasi lahai osomar atum non muru asonsi ilitum vuti kimo asonsi non thekponlonglo. Lahai osomar atum nalangtum school vang vang vangvevelo. Lasi po nangmen pilo? Nangmen Sarchol Rongpi. Ante nang laso school avelo pu nangmen kosonsi chinilo? Ne chini la sar atum si nangthan ama ne la chini bene ne oipiklo. Nangli oipiklo. Laso school keterekpo ma. Nang school vangvepinlo bang? Nang rong nalo? Ne rong Lungse Timung rong. Nang pilo mo arnisi kemanji pu ke, nang pilo kematha? Ne ning mang ne doctor si. Keman ne, nangtum. Ante dak ke teacher bang kono? Nang than than le. Teacher ke bang thom. Bang thom. Pilo amen ke chini ma? Amen ke Bidya Sing. Okay. Amen ke? Amen ke. La. Latum si nangthan le. Te nangning oipiklo ma po? Te nang pilo nangpudunji ke netum aphan ke? Laso school ke terek nangne pu ma, mate koson ma? Ne pen ne terek nelo laso school ke. Laso school di? Athema barim da, barim nailo nangtum arong ke di? Nang admission ke-en cheng na nang kai along school kedun cheng school ke lalo bo? Lasi nang dun chenglo bo? Oh. Nang ko dunde bo? Ladak si dun cheng. Lasi nang dun chenglo di. Nangning oipiklo ma po? Lalo. Aja la, nangmen koson po? Raison Terang. Raison Terang. Te koson baba nang non nangtum school avelo pu arjulong koson nangning honduk ma honduk le? Honduk. Honduk pilo? Ante school vangvepinlo ma nang? Vang ke vang. Teachers atum avedet. Avedet titi. Oh, nangthan nangve ason jalo. Oh, kopilo nangpuji ke laso school pon nangji ma pon nangne? Pon nangne. Pon nangne. Kai ateng si bi nangpo. Kai ateng si bi nangpo di. Te nang mo thelo te pilo ma nangtum? Singer. Singer si man. Te nanglitum aphan Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nang thihek pen nangning kehang nai alun nanglun pidun tha. Ho kanghon nangchingtung onglo bo. Lam lo. Oh, lam lo. Oh, te nang mo thelo te singer manpo di. Te school abang ke terek nangnelo di, Terek nelo. Oh. Teachers ta meng toivek nangpo. Toivek nangpo. Te nang CM sir aphan koson nangchoningri dun, CM sir aphan? School sitame dak bivek nangpo. Bivek nangpo di. Lalo. La osomar atum langtha la-an arta pen sitame la-an kebuji thek di. Lasi anke non malo latum aphan arju na. Oh, nangmen koson? Seldi Tokbipi. Oh, komantu pensi dak admission ke-en dolo? Ne ke ningkan pho aphrang pen lo ke-en. Ningkan pho aphrang. Koson lo, charli mesen ma? Charli mesen. Te non laso school avelo pu nangtum kosonsi kechinilo? Kosonsi kachinilo laso school, non ke laso school avelo pusi karjulong mati di. Koson nangning honduk ma hondukde? Ning honduk ko. Nangning honduk ko. Te laso school pon nangji ma pon nangne? Pon nangnelo. Pon nangnelo. Te laso school avelo pu pen ke na non helang dak Singhason Fest kebi di. Laso festival tangdet pen ke laso school avelo pu ave arjulong phitlo mati. Te laso school avelo pu pen ke nangli nangtum kosonlo kematha student atum aphan ke? Netum ke kaprek school pu non ta dundelo, daksi doverpo. Daksi dover. Hemsi doverpo. Oh. Ante koson teacher atum haso nangtum aphan nangkethan kosonlo, me ma helo? Mepik ah. Mepik ah. Te laso school pon nangnelo. Te pon nangnelo. CM sir aphan puji? Teacher nangvek nangpo lapen school ta padovek nangpo. Dovek nangpo di. Nangmen kosonlo? Sermir Teronpi. Oh, ante kosonlo laso school pado nangji ma pado nangne? Pado nangji. Pado nangji di. Ante ma lake ha phusa phusa akai ahut pensi laso school ke kedo di. School ke nangtum ke nang right do kalima kalang. Education ke nangtum a-right do di. School terap terek hap terek tu abang ke nangtum ta nang di. Kalima kalang di. Te kosonlo ME section under nangtum charlidun ingtung ma? Charlidun ingtung te mo. Laso te nang CM sir aphan pilo nangchoningridunji? Teacher nangvek nangpo ke school ta dak padovek nangpo. School dak padovek nangpo. Te mo nangthelo te pilo mangji? Iya. Teacher si mantu. Teacher si manji. Oh. Te nangmen kosonlo? Raribon Timungpi. Oh. Ante koson laso school kepon alam aphuthak nang pilo puji ke? School nangvek nangpo, anke teacher nangvek nangpo niki. Nangpo di. Oh, mo nangthelo te pilo manpo? Teacher. Teacher si manpo. Oh. Te nang laso school ke nang kachinghon nai kopilo? Laso school aphuthak ke? Teacher atum aphan tong chingjinso ya lo ma? Ha? Oh, te nangtum principal amen kosonlo? Bidya Sing Timung. Oh, choro. Jo lasi lahai osomar atum ta aning honduk nangchepaklangdunlo, jo langtha. Jo, jo tha. Nangmen kosonlo? Jurison Teron. Jurison Teron. Te kosonlo laso school ke pado nangji ma pado nangne? Pado nang. Pado nangji di. Teacher atum ta chevangthu nangji di. Te kosonlo nangning dukpiklo? Dukpiklo. Dukpik anlo? Ne laso school ke bonlo pu pen nangtum school vang ma vang ante? Vang. Vang, sitame ke teacher atum ave so. Ave. Nangthan thelo, jat nangthan thelo. Pu nangtum nalsi ni vangpo jui re pe. Lason komantu ni, ko-an arni pen lason kacheplang kan? Ladak Singhason Fest pen lake. Nangtum school open lo mati di. School open, opening date ke, ke teacher ave pipin he. Avelo. Nangtum ke manghu mangram ason he. Oh. Mo nangthelo te pilo manpo po? Doctor. Doctor si manpo. Oh, kadokave ta Richard tha doctor manpo tha. Lasi lalo, lasi ilitum osomar, ilitum quality education nangji puke hangjo. Sitame lapuson alam ke batai tin pipo si donangkok ma, lake ilitum education department, primary atum sitame, block atum sitame kelang kepangchimdun lapen la teachers angbong kaike kaike mata isi groupism kedokok ajoine si penang an alam ke lapuson dodo. Lapen penang an school along principal kachithi alam pen isi groupism dokokpo, anke aphi ke osomar atum si kenahok. Pulote non ke ilitum government education quality ke ilitum nangli nelitum ta chinilo. Ilitum teacher atum aphanta pure ta kopulo di. Lasi lahai osomar atum a future ke ilitum arideng si dolo. Ilitum jongsi anon foundation, laso foundation arta lo. Pulote non alanglitum aphan a brain along ason ason ilitum keme keme kaheno angton pen alam ilitum don than pachinidun, lo kethan ahin pen ilitum ansose kepaklar pon, ansose tovar keme kejap pen chenglok. School ke alanglitum ke second home lo, first home abang ke ahem lo, api apo lo, second abang ke teacher atum lo pen school lo. School pensi anke latum ke a right do, education a right do, osomar atum ke nahok osomar atum ta lo charlile osomar atum abang ke lo than damvek nangji a right masi dolo. article along masi tokdaklo, lasi laso osomar atum a-right abang ke ilitum phalangno nangne lapen school non abang ke enrollment avepin pu ta kailo, non abang ta enrollment nearly 100 student dolang. Lasi lahai alam ilitum jasemet education along department in charge lo, EM sir, Sir Richard, alangli sitame nelitum Karbi Anglong Live and News jongsi nanglangdunbom pute, nangli sitame jasemet la list kaselam ahut, jasemet la CRC atum list kaselam ahut, SSA atum si list kaselam ahut, lahai ahormu abang ke konatsi teacher kadure ma, konat teacher si konatsi transfer nangji ma, angton pen alam jasemet managing committee atum pen by telephone sitame arju check nangji lapen un pulote rong asar atum pen ta, pen guardian atum pen ta lamthe isi a-comment abang enponsi labangso a-step sitame enpon nangji. Sorkar pen abang RTE Act ateng pulote 2009 ateng pulote ningkan esek pen kela phrui, transfer phrui abang ke dolo, ahoklo sitame ilitum penang an school ke do, enrollment ke dopo, teacher inutvet, anke school ke kosonsi anke quality education vangpo, lason ta do, lason adim along pulote ilitum transfer ponvek nangpo. Lasi lahai kelangdun, kecharidun, kepangchimdun akenangsot, athema Karbi Anglong ko theksi kethe pulote pirthe adang non ke 21st century lo, non ke online jamana lo pulote sob ta online lo pulote non ke digital lo pirthe ta pulote ilitum ke kecharlidun nangji bang ateng kengkam chejordun nangji pulote ilitum ta kematha pangchimdun akenangsot lo. Pulote ilitum longri longpa cheraikomji pulote education quality jongsi pamesen nangji pulote ilitum LP section kelangdun kecharidun akenangsot. Lasi non abang ke ilitum rong asar atum pen sitame chingki chethan padunlonang lapen dak abarim iphisar atum arta atum pen ilitum chingki chethan padunang lapen teacher atum pen chingki chethan padunlonang. Pini nanglitum labangso silent protest, pini labangso Langdirik LP school along nanglitum guardian atum det, management committee atum pen chenglok, SMC atum pen chenglok, lapen nanglitum rongber rongthak, rong asar mekar asar atum pen chenglok, riso ejang pen chenglok, aklim angphar student atum pen chenglok, teacher atum pen chenglok, pini laso bangso Langdirik LP school premise along nanglitum ka jasemet kachetong aputhak. Aphrangsi neli Karbi Anglong Live aphan kachiningri kachepachinidun alam lo. Neli ke president barim lo, lapen sorkari gaonbura lo. Lasi non nelitum Chandra Sing Terang ME School along lapen Langdirik Nodi kepangvoipo pu abang ke neli ahin abang ke kunu poidhe kroi-un thekthe. Lasi kroi-un thekthe pu ajoine si neli aphrang ta council ilitum MP along la, MLA, hola ke MDC lang, laso ta chedamlo. Lapen nelitum dak managing committee pen aphrang nangterekpo, chepangvoipo, lason alam dak ko nelitum managing committee pen chingvailo. Chingvaisi dak block office ta je nelitum chedamlo, lasi chedonlo, laso apor ahut ke neli kedo ahut, aprekap ahut abang ke, president aprekap ahut abang ke. Lasi kunu poidhe non neli nangchiningridunji abang ke lahenlo, ladak osomar manghu prongpo. Lapen non het lo nangkele ta non January lo Gunotsav. Lasi Gunotsav nangkele ahut ke athan abang atum inut ke BLO election lo nangkelepo, BLO akam do. Lahai atum aphan nang transfer pila abang ke ningduklo. Lasi prapjin pen nanglitum aphan ta pachevangthunon. Lapen nelitum hako 1938 aningkan laso school apot Langdirik Nodi nangpadothor asonte pusi neli nanglitum Karbi Anglong Live aphan ta nangchiningrilo. Lapen non kekibom CM aphan Tuliram Ronghang sir aphan ta neli chiningrilo. Lapen MP sir aphan ta, ilitum Omor sir aphan ta chiningrilo. Laso pen prapjin pen nangchingvai pira aphrang ateng nangpadopithot, nangpadopithot asonte pen nanglitum nangjutpidun ra uran nangpachunpipo pusi hala sir atum aphan ta puthot dak pachethan pen aben adik pen Gunotsav nangkelelo apot class padothura ingsamjin pen nangpachunpi thap si neli pathek pen nanglitum aphan, Karbi Anglong Live aphan nangchiningrilo, kardom. Parlo, lapen ladak rong asar do, nangli ahin pen kopilo ningjeji? Non present president. SMC president, SMC president akehai pen le lamthe. Aphrangsi nanglitum Karbi Anglong Live aphan sitame kat pini lason apor nangchetongdun thek apot nanglitum aphan mane kurvangthu nangpajirlo lapen ke nangchoro parlo. Lasi nelitum pini press meet kephan nangkok mate student do-an pen nelitum chingrum nangkok abang ke lalo. Ahok lo tema kedamtang ningkan isi pleng rairai lo ne pine neli tala nening do-e. Assam government sorpang daklo je jitu ME school pen LP school chitibok hetlo le pute mane isi jointly mane pangrumpet nangji pulo. Lasi laso abang chingrumpet ason lo. Sitame anke ME school along ta teaching staff abang kong-o, lapen ke dak LP school abang ke pabang hini do. Anke dak student loksi bang 420 bak do. Lasi laso angbong pen ke non abang ke ME school ta neli to dak damlo, headmaster abang nanghanglo, lasi mane haladak ta latum ta kaningri loklo. Anke mane aphu apokso det ta do tahai, mane ke training ta do, hala Ingti Sangho abang training damjoi. Lasi mane bhari ke siksak lo, si primary section pen ME section kosonsi kethan unji ma pu bang loksi kaningrilo. Lasi laso angbong pen, lasi neli Karbi Anglong kachari kethe keding atum aphan sitame kachiningriji abang ke lalo, hoitu chitibok chitibok het tahai lo mene, sita hala osomar aphan mathara, hala aphrang jitu primary along thanbom athanbang atum aphan sitame puthot ladak pachido asonte pusi lapen ke ako to daplo arju thulong, pine lapen ke neli ison kematha dam lalo hedi. Primary, Langbrek LP school along jongsi mane ME school along join lok pulote lake amen avedet pu ma, lapu le lake pen ke police station abang ke lake pini penap kali, 1938 pensi dak do lapen ke nelitum dak left, right, middle do, tinta polling do, lake Langbrek LP school along lo. Lasi tangte voter ID along gutei ta mane pine hala address abang ke Langbrek LP school pusi do. Lasi jongsi join kuridet pulote la Langbrek LP school pu abang ke mane avedet pu ma laho puta neli ta, neli methang mane SMC ameiphu hoi pen ta men kachimatha dolo, lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding lapen ke nelitum EM mate MP Amarsing Tisso sir lapen ke DC baideo kadokave atum aphan ta sitame neli ahin pen kachiningri abang ke lalo, mane kasiksak thepiklo dak. Neli ta to dap dak anta nanglang la. Anke patumi ene ke community festival do, dak ME school along party do, neli ta halaso ahut ta dunlo. Lasi dak jitu primary school along kethan sir Bidya Sing Timung alangli pen ko mane kachibidai hisap lo alangli ke mane joining kuri dampo. Phonglangso along pune pine lasi halaso along pine an student atum abang ke ekdom kachiru changnap si dolo. Lasi mane neli ta ekdom ning dukdunpiklo. Lasi neli kachiningri abang ke lalo je jitu alanglitum aphan dak pado thukok asonte pusi neli ahin pen mane Karbi Anglong mane education EM aphan sitame Richard Tokbi sir aphan sitame chiningri ke lalo. Lasi lahai lo. Lasi neli than-oilo la-ansi. Oh, lalo, lasi non mat ke ilitum kadokave ta chini hurlo, BLO atum aphan abang ke jasemet ladak abang ke polling center along BLO ke inutvet, lasi alangliphan sitame transfer del aron atang ateng pen ke transfer longle. Lapen Gunotsav ta non January nanglelo. Gunotsav nanglelo pulote laso aphrangsi non ke transfer ta hangjolo. Lason ke arkan mane chardon charkan asonsi ilitum non thekpon longlo. Higher authority atum abang ke thang connection ave, halatum abang ke bang alu aron ateng pensi instruction ke nangpalelo. Sitame ladak jasemet survey atumsi kechokche pusi nelitum ta Karbi Anglong Live pen sitame jongponji. Athema survey team atum dak nanglangsi, dak SMC atum pen chingvaisi, school teacher atum pen chingvaisi, mate dak men dak rongbe rongthak rong asar atum pen kadokave chingvai chingsai pensi laso step abang en nangji pulo. Sitame ning duklo alanglitum thekjam rejam ajoinesi pini laso alam abang ke hur chodu asonsi non ma thekpon longlo. Non abangke labangso Langbirik, labangso LP school ha kecheng ahut 1938 aphi, aphisar aphusar atum akai ahut alanglitum ke kachinidun abangpi atumlo. Laso school kevancheng dak Phelanghem chirikso si bang kimchok ta ho. Arpong ta avelo ahut ke pen la ha hako ke desk bench pu ta avelo, mobile pu ta avelo, internet pu ta avelo. Ke tovar ta highway pu ta avelo. Ha ahut ke lapu along ma pirthe pi apotsi la Bokolia Ghat, pi apotsi la Howraghat Ghat, Howraghat pulo, pi apotsi Pondit Ghat pulo. Highway ke aroi lo. La Bokolia Ghat pu ta la aroi pensi la han tilup ta vanpo, tilong pen vanpo, la Bokolia Ghat alongsi kitap mokha ta hala tilong pensi bang kitap ta vanpo. So ke motor gari avedetlo mati di. Lasi Karbi Anglong hako Karbi Anglong pen non Karbi Anglong ahut abangke non chukidamtang 1938 a school abangke non ke ladak ke free daksi non abangke ME section pen pachirap loklo, laso Langbirik pu LP school abangke pavir asonsi nangmandetlo. Lasi aphi atum ta ning huduk nangchepaklanglo. Lasi alanglitum pen le halaso kecheng ahut alam mo chingki than patupon na. Aphi tangte nangthandun. Pima nangkachinidun? Oh, neli kachinidun ke Langbirik arong he. Langbirik arong pensi la neli punu Sarbe he. Amen ta Sar pu mati. Oh. Sarbe, Kahaibe pu le he. Ke kethan cheng abang lo. Anke nelitum abangke bihek hak lang he. Seta neli mumar, neli pi, neli po atum ke bang sai tiki po, ako ke la sai tiki anlo mati. Bon ke mumar che-en po, ma netum ke la kacharli anat ke thekthedetlo. Oh. Seta haladak pen helo. Ke ako haladak pen vangthulo, dak Langbirik athoi e. Langbirik athoi. Khorsing Terang vote kejok cheng arong lo. Neli ke laso ke bihek la. Oh. Bihek ta chutini nelo neli. Kejok cheng kem hedi bhari bhara hem kekim. Oh. Oh, Khorsing Terang aphan pini ke vote kejokpo pulo he, neli peng neli po atum. Ma neli kejok un-e he. Neli ta laso ko-an arta dopo? Juithek ma? Juithek chutini ne chilo. Oh, oh. Anke haladak dolo, ako laso pen Langbirik athoi lo ladak neli punu hedi, Kahaibe he. Haladak Langbirik arong pen vanglo, dak kem arong pulo la vote kejok arong nangchington amatsi kem arong. Nelitum hedi daksi chingtonlo. Ako laso pen ke, ako vangthulo ok ke-ik arong. Ok ke-ik arong. Inglong bahar pu pen vanglo. Langbirik athoi pen he vanglo. Ok ke-ik arong dolo. Ok ke-ik arong pen ta neli punu thanlo hadak ta. Ako Disobai vangphitlo anke. Oh, Disobai vang-ikphitlo. Anke ladak ta ko-an pen lo ne kethan. Isi ladak neli hem asor ta. Ladak la neli punu sar alongsi kacharlidunlo. Charlidunlo, lapensi ako teacher pamanthulo neli hem asor. Ako neli hem asor ajuk dam-et, neli charhi-et, charje-etlo. Ako non ke non a teacher thu abang ke neli sopo ke bisi thulo. Oh. Oh, neli abang ke. Oh. La-an iklo. Lasi pini penap asikur kalidetlo apot lake nanglitum sita nangchoningri iklo he. Kethe keding atum pen ta nangchingkipi tha pusi nangchoningri iklo neli ta. Oh. Non het asikur apu ma pangsamri ke ning dono jilun. Neli ke arlin ta vang haihelo. Neli ning ke-oi. Pini penap asikur kalidet ke mati. Nelitum ke ha inglong pen vang, bon vang rappetlo. Oh, la neli punu ke. Parlam le nanglitum si amahang ke papatheklo. La-an abisarlo. Neli punu abang ke. Lapu chingkilo na. Aphi, aphrangsi chorolo nang kiki kesar apor sitame non alang aphi ke aso ta avelo jo. Sitame labangso alam arjulong pen masi alangli tame aning chekhang un-e si nangdunlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen nangli labangso chingki chethan ajai meklong apor nangchipidun thek apot choro parlo aphi. Te aphrangsi nangmen chethanlo. Ne men ke Kachi Beypi. Oh. Ne po men ke Kehaibi. Oh. Kehaibi ke neli polo. Anke neli po ke ariso ako pensi mastor. Oh. Ariso ako pen mastor la lamo pen thanlo Langbirik arong pensi. Anke ne vanbon school lo, lasi dak di, anke ne lo ok ik ta nangchingtonlo, ok ik pen ako dak Disobai lo. Disobai lo, Disobai ta neli po akai yanghu. Lo, Pension anta longlaplo, rayi kristal ta kelongdun abang ho Guwahati si keche-endunlo. Iti solsoi keja ahut. Lapen ke ne neli pu ke ko-an ne kethan dak, la school osomar anta soplo, lasi Langbrek school pu abang ke nangpavir pilongle. Ako nangpavir pilo ding dunlo. Tante ne ke ni oi oi ne ke. Lasi MCA atum seta, MP atum seta, laso school ke, Langbrek school ke nangpavir pilongle, la nangpavir pidet un te. Ne pirthe kedo ta le avelo. Lasi, so school abang ke padovek nangji. Ini duk dore pu aphan chimatha ma. Ne pu an ariso ko pa ani chepaduk. Member ke sar hem kedodun. Kholsing member ke ne election ke Karbi Anglong pen ke recho chochenglo. Laso along lok si ahem lok si kedodun. Ahem kedodun pensi. O pini pen ke hai nangta. Ai ke men noi, recho cho noi, aling theman noi, nang la-an kesung keduk apot. Tu neli pu tu ke bihek pensi pajangre, pajangre. Lasi la-an nang kesung keduklo apot. Pini pen ke recho cho noi pusi member kesar si sakori pigang ve kedang lo. Lapen ke, eke ne hako ke kal ba Diphu ta. Yang ke ne lo Karbi Anglong ta avedet lang lasi. Dorma chen nam ta Golaghat lo. Golaghat kari pilok si kedun nang. La-an lo neli pu ke. Ha ariso ko pensi sakori ke. Amatsi so school pavirdet pu abang neli ke ning aduk dukpik. Lasi CM, EM atum seta, MP atum an seta nangcherap nangchetongdun ra laso school parengji aphan pu, ke ne choningrilo. Choro parlo, pusitame ning honduk nangchepaklang. Athema alanglitum si botek bohi kedongcheng lapen la Karbi Anglong keplang aphurkimo ke alanglitum si kethek unlonglo. Pulote ilitum 1951, 52 si ilitum District Council nangmanlo. Pulote halaso ke CEM kechocheng ke ilitum Terang sangho lo, Khorsing Terang lo. Pulote Khorsing Terang ahem si alanglitum ke kedodun abangpi. Pulote Karbi Anglong ke, oh, nanglitum, oh, nangli punu. Neli pu abang si dodunlo, Khorsing member ahem. Amatsi o hai nangta nangduk do-onglo bihek bihek pen pajangre pajangre ne hem nangdodun apot nangta pini pen ke recho cho noi. Pusi member kesar si sakori kepilo. Laso ke la ali puduli ave pin lang, ali ave lang, nampi namdur habit haram si pu, tovar ajat ave pin la. Laso ahut si neli pu sakori longlok aphi si laso ali ke member kesar si ali khuli. Ilitum chinilo mati, ilitum rong chokimlo pulote, rong angbong ke medical sub center do nangpo, school do nangpo, kejun alang do nangpo. Halaso ke kechengsi Karbi Anglong pen pulote, Terang sangho along, Khorsing Terang along, CEM along kedodun ke alangli apunu lo, apulo alangli akesar abang lo, ta kesar abang si labangso school ke nangkimlo, sakori longdet pen daksi appointment lo, daksi alangli school nangkimlo, so tovar ta avelang, nang, lahai habit haram nangpansi laso school kekim tekang a school ke la Langbrek school lo lake, alanglitum ke hakhi lo, pulote lake ko-ansi nang nahi alanglitum di, lasi choro parlo aphi pas tame. Dokok lang ke di. Areng along tum ta dolang di. Dolang. Ha, la school longle ako ke he. Oh, areng along tum ta bang. Lasi nangthan cheng abang ke Koton Sahap pu ta hang. Oh. Koton Sahap pu nangthanlo. Lasi rong asor abang pulo. Koton Sahap pu abang amen do ma o nangthan nangpu ke lapu kalidet le sa rong asor nangpu ke Hoton Barak phe tha ta thap inut pusi nangpu pu. Bang le nangpu kali sar keding nangsi nangpu. Bang le nangpu te ne bang mokhe pensi arjulong. nang pusi kipu. Pu amat, anke damoi, damoi pusi kipu, pu laso pen detsi, areng, halaso ke mele he, ne kran kredang he school ke ta he. Si paduklo, anke laso pen det ke noka asor kepunya amen lata nangthanlang. Lapen detsi Angjok Sing pu ta dolang. Lapen detsi anke Thulisor Rongpi ta dolang. Laso pen det neli polo. Neli po si thanphitlo, neli po ke ariso ko pensi kelonglo. Na, kemelo. La member so ali pu thu ke kedoi kali nampi namdur pu ekdom habit ajo phimlang ajo thubong ajo ketep ponlo. Lasi, dormaha keche-en dam ta kulak hatlok. Lasi chiklo jonthom dormaha longledetlo, ma la dormaha keche-en dam pulo kechevang in ta muvedetlo kulak hatlok parai chiklo jonthom kedo ta. La-an do. Anke halaso ke adormaha ta chiklo jon phokep vet lang tho neli pu ta. Ilitum matha tha, halaso ke ekeng pen lok si kedam nangji. Non ke nangli bus than thot Diphu kelelo, adha ghonta angbong. Laso ke nangli Diphu kedam nangji, jo, joni jo thom nangji ne sang nangji la. Ansi nangli Diphu leji. Halaso kahulang ke chepaduk si laso school ke aphurkimo ke dolo. Oh. La. Oh. Hoklo master do mang ke transfer kejok ta dolo. Oh. Dolo puvoiphit ta school mang pave longle. Apen voter ID ajat ta dak Langbrek school apot lale kapavirlo te. Kithi at lo da tenglo la pot la si sarbura aphan ta ning cherengno daklo. Rong asor aphan kote ta ning rengno daklo. Osomar aphan ta ning cherengno daklo. Osomar aphan ta chelanglo te ning duk dopik. Chihingsopik. Laso apotsi neli ke pirthe ke nening oi lam. Okay. Ahoklo. Tangte lapu ke aphi amen son? Sika Beypi. Oh. Neli ke lam nangji-o thekthe ti sir. Te laso atomo, pini laso atomo ke la kachinidun an nang. La non ason la korte atum than-etlo, neli punu school than cheng ke Langbrek arong. Lake hu dak Langbrek arong pen det ke arong. Anke ok-ik angdeng angdeng lo, neli punu ke, neli po korte apok lo. Lasi kethan do-olo. Laso neli ke lam nangji-o thekthe. Anke laso school abang ke pon longle. Lake ning aduk dukpik, neli ta kachiru kangtung onglo. Kadai school kethan ke la headmaster BLO ke lake neli ning apok lo. Neli punu asopi lo. Ako second master abang ke lake Bidya Sing Timung, nua asopo lo. Nelitum ke hak kecheng pen lo ti. Chenglo ho, Longnit Langbrek ho thekdun-etlo. Neli ta la Khorsing Terang kithi ho ke he. Chitini rem lang, neli pu nang booking si. Tum recho kithilo pini ke ho, pu neliphan nang booking tini rem lang. La-an pen lo. Lasi neli abang ta lam nangji-o ta thekthelo. CEM, EM aling the atum an sita nangchepaduk nangpo, nanglang nangpo, laso school abang ke pon longle. Oh. Hala transfer abang hala jok ahem a school ta transfer. Labang pupe. Ta le school katerek pu abang ke ning aduk dopik. Hala Aadhaar card, PAN card, ID sob kote ta dak dovetlo. Anke mo siksak opo. Lasi ning dunopik, ning oipik, neli ta kachiru kangtung onglo. Okay. Ilitum aphi atum pen ta hak kecheng pen alam ilitum chinidunlo apot. Non abang ke teacher atum pen la ako lamthe si chingkidun. Non abang ke nelitum ladak Langbirik labangso LP school asai hem mate office arlo si dolo. Lasi labangso alam aputhak jasemet non alangli ke BLO ta BLO. Setame according to election commissioner ke alangliphan ke transfer longle. Athema dak ta polling center dokok. Setame alangliphan ta transfer detlo. Lapen alangliphan ta transfer detlo. Lapen non Gunotsav nanglelo January sitame alanglitum aphan ke transfer detlo. Anke laso student atum sitame labangso Langbirik along student atum sitame hala Assam directive ateng, Assam government pen directive ateng, ME school pen LP school jongsi dorapetlo, close rank angbong jongsi dorapetlo pote labang ke isi natpo. Tar mane la ME school a teacher atum si la LP school section atum aphan abang ke lo thanpo, mate funds tame hadak si halatum a through pensi divert po. Pulote alanglitum aphan thang pachinine pin pensi non abang ke transfer ta transfer detlo, anke osomar atum ke uti kimo asonsi moroilo. Athema osomar atum ke amena school pura vang vangbomlo. Sitame teacher, ME school ta teacher kadure ajoine alangtum ta dak nangkavar un-edetlo. Pulote alangli laso school abang ke isi interesting fact abang ke chukedamtang 1938. Pulote 1938 aningkan si establish lo laso school. Laso aphi ke 1951-52 ilitum district council nangmanlo. Pulote hasut ke kalitang Khorsing Terang si CEM manlo. Pulote ladak a teacher aphan ta CEM Khorsing Terang si appointment pilo. Hasut ke tovar ta avelo, ajat ta avelo. Alanglitum habit haram kepanlok pensi laso school nangparjaplo phelang hem. Pulote laso atomo ke Karbi Anglong kachingthur aphurkimo along kacherap thedunglo. Lasi laso school pavirdetji abang ke kadokave atum ta manghu mangha asonsi mandetlo. Pen nelitum Karbi Anglong Live pen sitame laso school abang preserve ponvek nangji pusi akemang dolo. Lasi non ani mate dak ma'am aphan le ilitum chingki chethan padunang. Tangte labangso school kosonsi laso halaso amalgamation labangso aron atang ateng pen kosonsi nanglitum aphan thang a directive avepin pen le nanglitum kosonsi lapuson kepaman longlo? Oh, to pini dak Langbirik LP School along nanglitum kevang thek apot neli ta ning aklong pen chorolo, lapen ke neli angton pen non kepho an abang ke neli nangchethan-ikpo. Mane neliphan thangta ladak Chandra Singh ME School pen pacherappo pini pu neliphan aphrang pen nangthanthe. Neliphan nangthanthe, lasi neliphan phone pen nangkurilo, block office vangtu. Block office vangtu pen ke siri stamp chevantu pulo neliphan. Oh, siri stamp chevantu pulo ma neli abang ke eson dak akam bon pu ma neli abang ke siri stamp cheponlo, neli block office damlo. Block office damlo, hadak neli hem asor neli chepon. Amatsi haladak lerok abang lo nang suhi kuri nangpo nang. Non ke Chandra Singh Terang ME School pensi nang pacherap nangpo. Isivet a compound ke pu ajatlo. Lasi halaso ahut sitame neli baido atum aphan chethakdun. O baido, neke mane ne nuvet ke kuri thekthe. Mane rong asor kroikre, mane dak ke polling center. Apotsi rong asor kroikre pen ke lake aphrang pen a school pulo. Lasi baido atum neliphan nangpulo. Nang pilo kephere nangpo. Nang suhi kuri nangpo, jongsi nang kurire pulote bang sop ta kuri laplo. Nang kurire pulote mo angsong pen siksak-ik pusi neliphan nangpu. Angsong pen siksak-ik pu amatsi neli ta koson ma baido, neli inutvet ke kuri thekthe pu ajatlo jo. Ako kali pulote nangtum bisat se pulote haladak SMC meeting ta neli phapo. Pen ke kadokave rat aphan ta phapo, nanglitum vang-oi meeting padodet nang pulo. Nelitum ke lahai chinidetlo, dak suhi kuri nangpo office pen, hu angsong pen order lo pusi neliphan nangpulo. Amat lasi neliphan nangpulo, ME headmaster chevan ma pu ajatlo, mane neli pulo chevanve baido pu ajatlo, vanve. Mane ne ke lahai chinine amat lahai chevanve pu ajatlo. Amat lasi baido atum nangpulote phone chekuri non, contact number phu pen phone chekuri non pu ajatlo. Mane neli thakdunlo, contact number ta neli en-unde, neli long ave apotsi kuri thekthe pu ajatlo. Amat lasi hala baido atumsi la ME head sir aphan phone nangkurilo. Amat ME head sir abang vanglo, ma hadak lerok penlo, nanglerok penlo neliphan nangtheklonglo ME head sir abang. Ma ME head sir abang nangpulo, neliphan nangpulo, ne elongvet phir along a school tangdet le pichoi si nephan nangthanthedetlo, nephan nangthan tame ke pusi neliphan hadak ta nangpulo. Amat lasi neli chethaklo. Baido atum nanghangtha pupe amatsi neke chini amatsi nanghangthedetlo pu ajatlo he. Kalite phone kuri tame le pu, o nangli phone number ke neli ave pu ajatlo, mang kuri thekthedetlo. Pu jalo amat lasi ne kori thekthe baido pu jalo he jo. Amat lasi baido atum abang nangpulo, jongsi kori thekthe pulote pini amat nang application tong-oi, rat asohi nangpo pen ke hala EM pen nang kene approve chevanai pu jalo. Amat lasi neli ahok pen hem nanglerok pen lo neli SMC kadokave chehanglo, neli la rong kangbura atum aphan, asap sap muchot atum aphan neli chehanglo. Neli chehanglo amatsi la kadokave ta laso a-school kepavirji pu abang kroikre, lake abarim na school, jongsi lahai abarim school le pavir-et pulote ako polling center dak henlo. Lapen ke dak ke Khorsing member si laso school ke aphrang pen ta election kethurcheng, kejokcheng adim lo, polling center lo, apot pavir longle pu neliphan nangpulo. Jongsi pavirdet pulote non nang headmaster kecho si nangsi nangnong dopo pu neliphan nangpulo. Neliphan nangpulo. Sitame neli hedi application hala Amarsing sir along ta neli endamlo. Non ilitum MP lo. Lasi aphrang ke EM lo he. Lasi neli president atum si abang sohi endamlo, signature endamlo. Lasi halaso ahut abang ke sir ta nangningje dunjung mesen. Mane, o Singhason havar ke ansose si kechingthur nanglang. Mane kepaphinei ajakat apot ansose si kechingthur nanglang apot school pacheropji pu abang ke ne kroikre pusi kepu. Ansose si school ke-ong nanglang pusi kepu. Pu jalo jo. Amatsi nelitum ta ining aronglo, ining aronglo, nelitum dothaklo. Dothaklo dak osomar aphan ta nelitum ahem ahem kedamsi kehang dam. Ahem ahem pensi nelitum la sal pen chelanglo. Si nelitum adon adon damsi nelitum charni damsi kevan. Amat ke laso pen lo, amat ingsamrilo, ako aphi ta lason dilo. Neliphan block office abang tha pulo laso ahut ta nangne pu jalo, neli abang ke kori thekthe pu jalo, hala dak ta block office along ta chedamthulo. Nangne pulo amat pi asonsi nang matha nangpo. Nang matha ason avelo mati. ME pen le nangjuklok pulote nangtum kethekthe ason anta ME school atum si nangkobarpo. Apot nang matha ason avelo. LP te LP chedovetpo, ME te ME chedovetpo pusi neliphan nangtha. Apot nangtum kesungji ason avelo. Non ason nangtum teacher ave, ajar ave, nangtum banghini vet sungkrung mati. Apotsi hala non ke ME school pen teacher do. Anke nangphan ko-an lo ne nangtum aphan nangrehaiji. Nangtum thekthe ason anta osomar aphan thanpo pu jalo. Tonte lason te mesenlo pu jalo he jo. Lapen ke seta ne sohi kori thekthe baido. Mane ne nuvet ke thekthe rong asor kroikre pin pu jalo. Amat lasi alangtum pulo to, laso ahut ta ako nangpulilo. Sir along pen ma lo nangtum EM pu jalo, mane neli thakdunlo, o, Amarsing Tisso pu jalo. Pini amat sohi chevan thek ma pu jalo. Pini amat ne van thekthe baido. Penap along abang mate van thekji pu to. Chevan-oi dei pu jalo. Amatsi neli ako lata nangchingvaithulo, application toklo, rong asor kroikre pulo, lata sohi pa-en damlo. Sohi pa-en damlo, neli hadak chethon damlo, block office lo, neli si chethon dam. Chethon damlo amatsi hala baido atum abang pulo to, nangtum nangne pu bo, pacherap nangne pu bo, dak aber sohi kori noi pu ma neli ahok pen sohi korilo, siri stamp ta saklo. Amatsi ke laso pen lo nelitum ta school chevangbomlo, lapen ke dak ke peningkan isi abang ke thang facility ta nelitum longlelo. Longlelo sitame nelitum hedi sal pen banghini chepaduksi osomar aphan ta nelitum hedi la pini bohi kedorde, pencil kedorde, cutter kedorde anta nelitum apocket pensi nelitum kenamsi keronro. Nelitum lasi kecheronron. Anke la, anke nelo amatsi nelitum chinine pin pen lo, anke nelitum aphan adap dak school hem chevanglo, kaiteng nelitum abang ke osomar aphan ta, pen nelitum methang ta non abang ke dak photo che-en nangver mati. Amat lasi nelitum photo che-enpo pulo ke hinodaklo. Amat nelitum abang ke kosonsi ke hinodaklo ma laho. Geotag, geotag. Hinodaklo ma laho, pu jalo. Amat ME head sir pen hala baido vanglo. Nangtum school avelo, chechini ma chechinine pu jalo, chechini ma chechinine pu. O baideo, tha o sir chechinine pu jalo he. Pini pen ke avelo de, nangtum ke Sondro Sing lo pu jalo he. Amat to chok pu jalo nelitum ta, amat se lapu dovet vet ke pu jalo he. Amatsi ajat a-facility ave seta nelitum ta chethanbomlo. Chethanbomlo, osomar aphan hodai ta polhaibomlo. Anke neli ta mane ME school atum nangdunde. ME school asar atum abaideo atum vangve. Mentuni pen vang seta la ini, ini chot ta vangve. Pen nangthandunde, nelitum aphan chu adihu ta training banghini aphan nangpatangrum. Banghini nangpatangrumlo amatsi ahok pen neli inut oso chobi neli mu. Mane neli bang ave philote osomar nanghokdetji thantha pu jalo neli chobi, neli hem oso, neli mu. Amat bilo amatsi hala bang ta exam chepidunbom. Amatsi o ni, mane nithom mati di training he. Amatsi arnisi bang ke ne upai avelo, Guwahati chedam nangji, ne exam do pu jalo. Amatsi neli ta kroidun hoplo. Kroidun hoplo, amatsi neli head sir aphan phone chokorilo. ME head sir aphan phone chokorilo, o sir, nelitum school ke, school dam bang avelo pini ke. School dam bang avelo, mane nelitum banghini ta training purilo pu jalo. Amat neliphan head sir nangthaklo. Neli hem asor si kori, neli lang chinglu ahut he kori thap si kori ho. Neli kali lang first bang ke. Amatsi neli hem asor korilo amat neli hem asor aphan nangthak ta ho. Mane lake netum aphan nangpuri no, hu baideo atum si chechinilo ke pusi neliphan nangpu pu. Amat lasi ako aphi ne kori thulo, amat ke lata nangdengde. Nangdengde amatsi dak school hem bang ako neli chevang thulang. Neli chevang thulang lasi osomar aphan neli thankanglo, o osomar, pini ke nangtum student atum ta hem chedamjui non. Mane nangtum aphan nangthan bang avelo. Netum sir pen banghini ta training purilo. Apotsi penap pen le vang o, netum nangthan apor avelo pusi neli dak school hem chevanglo. Amat ke laso lo, amat ke laso pen ta nelitum thanbomlo. Anke non abang ke nelitum aphan dak pen transfer lo ta chechinine ja chechinine. Mane nelitum hedi atum ason ta class vanglang. Ajalang ma Sunday ajo, Sunday ajo si la phone along pilo, mane nangtum ke dak kalilo pu ajat chetheklonglo, a-list chetheklongloklo. Amatsi ke adap abang ta neli ta koson ma pu jalo, school chevangpo pu jalo, neli dak pensi photo ajat ta che-enlo. Amat chevanglo, amat ako neliphan block office pen phone nangkorilo, non mat order along che-en noi, hala dak joining dam noi. Ako hala headmaster pen sohi nang-en ra, ako chethon thunoi pu jalo. Amat neli sol ni amatsi neli hala dak join damdetlo. Anke dak ako block office ta neli chethon damthulo. Amatsi osomar abang ke ekdom kachiru hangjolo. Osomar abang koson ma. Anke tumi ta, tumi dik ta neli along hu hem hedi, tebok het mati nelitum local lo, amatsi tebok het amatsi hem si vangjolo. Penap ta class do ma bai, ma'am, penap dik ta do ma, nang choilo non lom vangvedet pusi, ekdom hem si vang nanghangjolo. Amat neli ta neli ning duk ma hedi chirulo, mekri ta klolo neli ta. Amei mek jang thekthe pinpinlo dak osomar aphan matha ma he. Mane isi kepajangre ason nangnak pu jalo he. Lasi non ta padap ta neli hala dak Langmili hedi transfer nangpidetlo mati. Class chedamdetsi la student atum si kadokave si neliphan phone nangkori. Mane vang nang, nang vangvek nang pu jalo he. Lasi neli ako chevangjuno. Lasi neli kepho alamthe abang ke la-anvet lo, anke ladak abang ke nelitum hala Sarva Shiksha pu kedo ahut hedi, laso ahut ta nelitum eval kelong adim lo. Mane dak Disobai cluster pen hedi, mane nelitum school aphan lo, osomar ke-ong nai. Osomar ke-ong nai lapen ke kethan keme muchot nai pu nelitum kelong adim lo. A-certificate ta do, anke hala nelitum kelongdun ahormu haihui hedi, mane itip abang kanghu nanglo chok dak. Kanghu nanglo chok ma lahai hormu abang hedi, ekdom ponlap amatsi la bad baki la aban hormu an abangke avedetlo. Lasi nelitum non ta hedi ining dukpik osomar aphan he. Lasi laso nelitum aphan le nang transfer voiphit seta hedi laso school abangke padovertu, lapen ke teacher abang nangvekji laso osomar aphan pamanghuri pu jalo. Lasi kadokave CM, EM ma MP, MLA aphan ta hedi education in charge, EM sir atum aphan ta neli kachiningriji abangke laso polling center abangke nangterek piri noi, phoi ateng padothip noi, lapen ke osomar aphan ta aning padukri pu jalo, osomar aphan ta aning padukri, osomar aphan ta kai ateng aning parong nang, school padun nang. Non ke hu inglong pen akehelo pen nelitum school kevang dovek. Hu Hamren pen, Tika pen ta ho, pen ke Lokunchi pen ta ho, pen ke pu Thekerajan pen, Tungkeklangso pen kevang ta dopik. Anke lahai osomar ke bang hem si kedodun ke non ke sir baideo avelo, dak ke school avelo ta ho pu amat ajahak ke chedam abang chedamlo. Anke koson ma pulo neli ta he. Anke lahai osomar ke non hetlo exam ji, non hetlo Gunotsav ji, anke jongsi lahai osomar aphan lapu pulote lahai ke ilitum education anso si chingthur nangji akam kalilo, la anso si kepaphi thupo ma pu neli ning matha abangke. Lasi kosonsi mane angsong pen ta laso keklem ma pu jalo neli ke. Lasi angsong pen lo ma, mate aber pen lo ma pu jalo. Lasi neli ning matha abangke kosonsi hala block office pen sitame, la baideo atum sitame koson a-system si neliphan dobor jos pen kuri noi mate lason noi pu nangtoi ma pu jalo. Neli la-an chinidetlo pen ke jongsi alangtum hedi nanglang pen student avedet, labangke isi alam lo. Lapen ke nelitum teacher atum vangvedet, vangvepin, labang ta ison alam lo. Sitame non ke nelitum aphan nangchekhappi. Nelitum local lo, aphrang neli chethan lote chethan nangkokpo. Neli training dun aphi. Neli training dun aphi lo, Bokolia pen Ohompi baideo si dak vang. Ohompi baideo si dak vanglo, neli ningkan hini la DLF ke-endun ahut. Dak vanglo, anke neli aphi abangke la veranda pen dak pen anta thengpi arong bhari bhari lo, rikang jil thiplo. Rikang jil thiplo, anke la hem arlo kalkok abun anta hala veranda alongsi patiplong dup asonlo. Lasi neli ako training pen nangchele roksi lahai nangchesapha si, lahai dom bari pine nangchingkai, lahai kutei ako nangcheklemthu. Mane nelitum ke, neli ke non het pen pelo kelong ke. Neli ke 2000 ningkan si kelong. Kelong ke, pen ke April chiklo si kelong neli ke. Na. Lalo. Laso ateng pen pulote la block atum sitame employee hijan jan, government hijan jan, employee hijan jan, service hijan jan pulote aron atang pensi dam nang, isi office decorum do, protocol do, laso aron atang pensi dam nangji. Non abangke joborjos signature klem tekang oi, stamp seal mari tekang noi pu konat aron pen lo. Alanglitum dak vangsi nang survey pame nangji pulo. Lapen ke ladak ke MP Amarsing Tisso constituency lo. Pulote ladak ta kelang kecharidun jasemet akenangsot. Athema ladak pensi abarim school ke ladak ta isi lo, ha Khorsing Terang, alangli CM ke kemancheng ahutsi labangso school sitame teacher appointment alangli arideng pensi teacher appointment lo. Pulote laso school aputhak aron atang pensi dam nangji pulo. Sitame non abangke block along keklem atum aning hang alingsi non abangke charkan jai asonsi thekponlong. Alanglitum nang survey nangji pulo, SMC atum pen chingvai nangji pulo, rong asor atum pen chingvai nangji pulo, guardian atum pen chingvai nangji pulo. Athema la-an aningkan ha 1938 aningkan pensi laso school establish pute laso aman pen ke pivek nangji. School apur kimo pulote Tika pen lata isi lo. Athema itum Karbi Anglong ke Tika Hills lo itum ke lu kethan cheng. Hadak pensi ilitum education rights tame itum kechelongponlo. Pule ladak ta education right kechelong pon ke ladak ta isi aphurkimo ke akitap along ilitum laso Langbirik LP School ta kalanglo. Pulote laso aman abang ilitum chekhang pon abang ini. Lasi council along ilitum laso ahormu abang kaita thek pon long. Arleng kethe atum aphan ilitum pu jong damde, sitame la block level atum keklem atum, official keklem atum, ad hoc atum, la alanglitum karkan tap, keklem tap lapusonsi ilitum thek pon long. Lasi nelitum jongsi ritarlip lo pulote mo keklem atum sitame mo kachingnangji apor de-ilo. Lasi alangli pen sitame ilitum chingki chethan sana. Nangli ahin pen pilo lamthe isi. Kardom, la Karbi Anglong Live nanglitum ladak an nelitum Langbirik Nodi LP School along nangkahumri thek apot neli ahin pen kurvangthu pajirlo. Lalo neli as a assistant teacher akam dak neli 2016 aningkan si nang joining lo. La compassionate ground pen la neli po ta dak si kethanlo. Amatsi neli po abang chevajoi aphi neliphan si puthot ako dak nangpathan toi asonsi abang nangtoilo. Lasi neli lamthe kani ui abang ke avelo, neli ning keduk non ta me-un-elang. Pi apot ma pulo tangte labangso school along neli 24 hours ke kachelang. Neli ladak adap morning walk kevang ta dak si nangchelang, to dap het ta neli nangchelang, to dak nangchelang abang ke desk bench koi cholo, ekdom inghap anta ingkir kelo, amatsi chelanglo daklo. Anpen osomar atum neli bujai pamelo mane class kedun verning. Nelitum le ave desk pen netum aphan transfer lap sitame nangtum abang ke class kedam bom tu pu alam kethan kroikre. Netum ajat tum ta mo pen bai do thanlo mane dak ke bang ahem kedo atum si ke-ong. Nane Dungkeklangso, nane West pen do, nane pu kaprek kaprek adim pen kedo atum dopik. Amatsi latum anta hem chedampo. Non ke netum kedunde nangtum jongsi ave pen netum ke dak ke charlile. Kunu pen de netum charli dunde. ME along lo ke netum kedunde. Ke ilitum akhei ke, ilitum ke paphi khuba khai pola. Khom alam, parok alam, thekthe pu pen ta ison mati ho. Amatsi la ta dokoklo, language problem ta dokoklo, amatsi dunde nade pini ke inut ta abang avedet. Pini arni ke inut ta abang avedet, labangso school pusi ekdom morim sang dokoklo. Neli pini abang ke hal duty chedam he. Neliphan transfer adim le dak chedam, det si neli ta duty pajut-et si kevangthu amatsi dak mukhial mukhial atum abang khobor nangpilo, nangli ta dak keklem abarim po ma assistant ahin pen sitame nangchetongdun vek nang si neli ta nangchetongdunlo. Non het nangkele pen ta osomar ta kachiru kacharna pen neliphan nangtheklong pen ako ane dolang. Lasi nangtum ta theklonglo osomar atum ko-ansi aning keduk keduk dema pulo. Nelitum ta un-an ke bor-ilo, chepaduklo, so labangso school pachingthurji aphan abang ke arong arong osomar atum aphan hang dampo, arni dampo, la neli gari isi do, lapen gari pen chingthum dampo, so that neli pen neli chethondunji, chevanji, lapen la parents guardian ta phone nangkori neli alongsi. Ke lahai parents guardian lapen la cook la an ketun don ta ekdom neliphan. La-an nelitum banghini aphan ke ning duk nangchepidun, nanglitum si damlo bre laso school ke avelo. Kithi chot kalilo. Lasi non neli kejutsi kachiningri abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, Tuliram Ronghang sir aphan sitame labangso school la Langbirik Nodi kepareng verji puthot kepado thu thipji aphansi neli nangli hem sitame neli rong ni pen kardom nangchepi CEM chiningrilo, lapen Amar Singh sir aphan sitame MP sir aphan sitame chiningrilo, labangso school puthot Langbirik Nodi kepado thu thipji aphan, lapen polling station sitame ladak pen katerek ridetji aphan neli puthot chiningrithu, lapen EM in charge Richard Tokbi aphan sitame nangli sir nangli nangchelangdun vektha, nelitum le keklem kechokche lapu ta kali, kelele pu ta kali, nelitum ta ko-an ma kethan nang ateng, kopi ma kecheklem nang ateng, anteng kecheklemlo. Voiphit sitame kopuson de la block asor abang, kopuson nangkelang pen ne, nelitum aphan lason nangpinchongdetlo, lasi puthot la Langbirik Nodi LP School abang ke dothip nang, terek longle nahok ta, lapen amalgamation tame do un-e. Do un-e athe abang ke nelitum si chinilo. Nanglitum abang chinidet tahai, nelitum ladak kaikin nelitum dover abang si chinilo. ME atum pen si kecheng ako ke LP atum si ME dam nang, ME atum si LP vangpo, than rappetpo, mum rappetpo, isivetpo pulo. Sitame la kali. Ladak abang ke pini arni anta ME atum abang ke ladak vangve. Nangthanji aphan vangve. Vang pusonte pini arni nelitum osomar morui ri dadi. Non jangreng asonsi mandet. Aphrang pen alanglitum jongsi LP along nangthanbom, nangbunbom sen non nelitum nanghekplot pusitame, la nelitum osomar atum aning thirthip pen charlidunji. Sitame laso abang kalidetlo. Laso abang kalidet ajoine si pini nelitum osomar jangreng asonsi mandetlo, moruilo. Lasi kechokche abang nanglitum le nangsaidunlo, neli abang ke lam abang ke lapulo. kaprek ke ningje dam athai bidolo neli ning duk non anta me-un-elang. Athe osomar pen kacheme abang ke neli ta inutlo. Lapen neli ladak kaprek kaprek okol la education ahin nat kali, la football ahin nat neli kepaprang pon la Disobai FC pu neli dak keseng pon do. Ladak sitame osomar kesemana osomar atum abang ke dak nangcharlidunlo lapen labangso ithelam neli la, labangso Langbrik Nodi is LP school alongsi dunji, mane kedun kangtung atum ta do. Ko-an ne la private school abang hodai iridun bup, ladak nangdun do. Pi apot ma pulo tangte, la Langbrik Nodi LP school along dunlo pote football khela along. Hala dak Langbrik Nodi LP school asar ke football aning hangpik, lapen osomar aphan inghonpik, ball pini ta nampi, jersey ta nampi pusi neli non neli club do, Disobai FC pu neli si chepangphu ponlo. Jiko lapusonsi osomar aphan bai ponlo, lapen osomar aphan game ahin non abang penan ke neli kejap ponlo, lapen la araki ho, krim atum sitame dak komlo dak. Neli ladak football nangtum arnivang theklong tahai, ladak la coaching sitame pilo dak, lapen osomar ta dopik. Araki krim atum penan komlo non. Labangso football khela kebi lapen kepa-practice ver joni, kai adin kai amang, araki krim ta nong iri laplo. Lata isi neli rat aphan society aphansi keklem pon ahe. Lason thotsi la school along tame lason along game ahin sitame penang an ke osomar atum aphan non la Karbi Anglong Fest along sitame la arjan kihi along sitame ladak school pensi first damjuilo. Karju kethak along sitame lason longdun bomlo, lasi la pule jo. Lapen Gunotsav a-result sitame A si longbom. A si ladak ke A grade si longbomlo. Nelitum keklem an keklemlo. Apotsi non abang ke neliphan osomar atum abang ke, sir, nang jongsi dun dak avelo, ave ahok ahak avelo pulo tangte nelitum ke school mesi dunde pu. Neli ta iphu non daklo. Iphu kam ede lason kaningje ke. Koson no yalama palong ya pi podum dan chungri dol. Nanglitum ajar abdi no labangso school along dovek nanglang. Nanglitum ason son le dode pulote lake anut kaprek atum kevang ke lake. La alan nanglitum ason thot ke lake nangklem un-elo. Asai cheklem un-elo, pu alam lahei. Lasi kejutsi neli nangchorni thule tholo sir, CM sir nangli laso aputhak nelitum aphan nanglangdunvek tha. Je nelitum akemang abang ke nelitum aphan transfer tanglo, transfer tanglo. Sitame school aphan abang ke nanglitum nangchelang tha, Langbrik Nodi school kepareng verji aphan, kepado hipji aphan. Ladak lapen polling station sitame laso ateng si pado aphansi choningrilo. Athema pi pon ma bre Singhason along ke, labangso polling station along population ke-ong nailo. Ladak left, right, middle wing do. Lasi dak lo population ke-ong nailo, lapen school sitame mo pen nani thule thot thot 1938 aningkan si labangso school ke kangpu. British atum si nangbi-kang pusi pulo. Lasi neli ahin pen bare bare lo chun nangchungrilo. Labangso school pareng ver tha lapen pado thip tha. Ajat ahin pen sitame, ajat ahin pen langdam sitame, labangso Langbrik Nodi school abang ke pado thip masi neli ahin pen nangchungrilo. Kardom. Chiru na, chiru na, chiru na. Chiru na. Mo chiru na, chiru na, mo. Da, pusu dei. Pusu dei da, mo. Mo bang CM nangrap pu itum aphan mo. Da mo. Chiru nanglo mo. Oh, nangphuso dei, nangphuso dei. Da mo. Oh, mo, nangphuso dei pa mo. Da. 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 Nangphuso dei, nangphuso dei. Da. Da. Da mo. Mo, mo. Nangphuso dei da, da mo. Da mo da. Da pai da. Hong da. Hong da mang da, hong. Da, da. Da pu da. Nangphuso dei, nangphuso dei, chiru ong do. Da. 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 Da, nangphuso dei. Da, chiru nanglo, chiru nanglo.